Sayang do siida qmita kingal qpuring kuyuh kida ha, mbiyax so kuyuh ka. Ni yasa bsiyaq balay ka dana uda saw nii smalu gaya ka qita kika sun ta dada smrus ka saw nii sgsapat qita psahu sun ta ha, ni yasa niqan ka gaya duman aji ka malu balay o. Ni kana saw kklawa ta qita psgaw hini sayang uri o, huwa ksun ka mha kmbale bi uda, niqan ka dana prngaw o, rima ida sini maka maspat djiyaq siida, ni hdaan do niqan ka uda daha, ni qita daha kbkuy ni mtrul mngari saw nii gaya qita saw sgsapat hini sayang, sgsapat psahu ga, ka huwa sa ka mha kmbale bi uda, ni tai saw balay bi mha muda balay ka quri qmlahang, ni kmlawa saw ga da tmlaqan seejiq hini sayang o, ni saw nii ka gisu ta prngagan hini sayang da nii, ni ka quri saw gaya ta sayang uri o, aji ka tuku balay, asi ka nduwan bi smalu saw nii ka gaya. Jima bsiyaq bi ka prngagan da ha, huwa ta ksun smrus ka quri saw gaya sgsapat quri saw psagun hini sayang uri, niqan ka smruwa, niqan ka ini psruwa uri ha, ni kklawa ta psgaw hini sayang uri o, jima ka mtaru dana prngaw hini sayang, huwa ta ksun smrus kana ka gaya sgsapat seejiq psagun. 立法院還沒有通過之前，至少刑事訴訟法的239條，也就是說，對於他的配偶如果提出告訴，那麼他的這個第三人，也就是我們稱之為的相姦人，也要詳給哦，也就是告訴不可分原則，不應該在239條的通姦罪裡頭做除外條款。 Isu namu ka mdudul qpuring pddayaw lising hini sayang. Yasa qnpah saw nii ddayaw kuyuh hini sayang o jima mpusal hngkawas daha. Ni ida niqan ka snudungan na hini sayang. Srsi ka gaya ka quri saw hmut sgsapat seejiq hini sayang da hug. Quri saw klawa saw psgaw hini sayang o, na ini usa ka quri saw qmlawa kana taxa lnglungan. 通姦罪裡面其實有民法是可以得到一些賠償，就不需要再透過刑法這種罪章來懲罰。 Duman ta mhyu ya o mgrungo balay uri ha, yasa qtai ka ringihan hini sayang uri, ni yasa ga smliq hnigan nii, wada huxan ka hiya da binaw, ni sun mngaw gaya ta qita daha kbkuy ni mtrul mngari hini sayang uri o, lala balay ga sliqan ka nahi ka skuy hini sayang da nii, mungu musa posa patas. 在提告以後，因為證據沒有辦法證明這個強姦的事實達到無合理懷疑，因此強姦罪的案件最後無罪判決確定。 可是這一位提告的告訴人，這一位性侵受害的女性，卻被這個被告的配偶提告通姦，有罪判決確定。 Hdaan daha prngagan klawa ka quri saw psgaw ka klwaan hini sayang uri do, niqan ka gaya quri saw daha kbkuy ni mtrul mngari hini sayang kiya o, quri gaya saw sgsapat hini sayang, ni nasi induwa da jiyun sa siida, induwa sa sun siida o, quri daan muman hiya ka patas o, na bi ka duwa rsi kiya ksun asi srsi, ni quri saw msdungu saw duwa ungat kana ka ngahan kiya, duwa srsun kiya. Ni kay saw mnda ka quri saw daan psahaw seejiq hini sayang uri o, induwa srsun kida. Saw nii ini pdka balay saw skbalay ka uda qpahan hini sayang uri o, hdaan do, ida niqan ka gaya, smluy balay mha mthuq balay uda ka sgsapat psahaw sun. Mjing kari, Miming Karaw.